Karai Kasang pyi anhte hpe e hkye la na matu, kasha shingtai hpe mungkan ga de jaw dat ai rai yang, grau na anhte Hkristan ni, kamsham ai hpung masha ni, anhte a sak jaw ai lam gaw hpa baw rai nga ai kun? Ngwipyaw ai Hkrismat aten rai u ga, ya, kalang mi bai, Hkrismat a matu sakjaw kumhpa ngu ai ga baw npu hta e, anhte ni n-gun atsam jawm la mat wa ga. Mahta ai Chyum daw gaw, Mahte daw kaba 2, daw kaji 11. Dai nta hta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hput di let shi hpe nawku mu ai. Tinang a sut sumpu hpaw nhtawm, shi hpe aja, lawban hte mura ngu ai kumhpa hpe sak mu ai. Ndai Chyum daw hta mahta nna, Hkrismat a matu sakjaw kumhpa ngu ai ga baw npu hta e anhte ni n-gun atsam jawm la ga. Dai hta e, ya, anhte grau na Hkristan ni gaw Hkrismat aten du jang, shada da kumhpa sakjaw ai lam ni galaw ai. Ndai gaw e, kumhpa sakjaw ai ngu tsun ai shaloi gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, Yawhan daw kaba 3:16 hta e, Karai Kasang shi hpe kamsham ai masha ni n hten n mat na matu, hten bya n hkrum na matu, Karai Kasang gaw kasha shingtai hpe e mungkan ga de jaw kau ai lam hpe ndai gaw mu mada lu ai. Dai gaw Karai Kasang a kaba dik ai kumhpa re ai. Dai ni, anhte mung, anhte kun dinghku dum nta masha ni mung, anhte a kanu kawa, kaji dwi ni hpe e, kanu kawa ni hpe e, anhte ni kumhpa sakjaw ai. Kun dinghku dum nta masha ni rau sha hpawng de, December shata du ai, Christmas shata du ai hte anhte ni rau sha hpawng de nna me e kumhpa sakjaw ai lam hpe galaw ai re ai. Kun dinghku dum nta masha ni akyu hpyi la ai lam hpe e galaw ai. Dai gaw, nawku daw jau ai lam gaw Karai Kasang hpang de sakjaw ai lam rai nga ai. Dai ni, grau nna gaw, dai anhte nga pra taw nga ai mungkan, hten za taw nga ai mungkan a matu, Karai Kasang gaw kasha shingtai hpe jaw ya ai kumhpa kaba hpe anhte mungkan masha ni hkam la lu ga. Dai gaw, dai jaw ya ai lam gaw, Karai Kasang hte anhte shinggyim masha ni a lapran hta e Madu Yesu gaw kalang bai htingrai htingrat ya ai hte, kalang bai htinglu htinglai ya ai lam, galaw wa ai lam rai nga ai. Dai gaw Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa kaba. Dai ni anhte langai hkrai mung, Karai Kasang a matu, Karai Kasang anhte hpe madun dan ai lam hta e anhte mung hkan nang ra nga ai. Karai Kasang a matsun hte maren, Karai Kasang a hkang da ai lam ni hpe anhte ni hkan nang hkan shatup ai ahkying ten ni hta e, Madu Yesu shangai chyinghkai sa wa ai ahkying ten ni hta, ya ndai gaw e, Mahte daw kaba 2 daw kaji 11 kaw tsun tawn da ai. Dai nta de hta e shang bang wa ma yang, dai ma kaji hte shi a kanu Mari hpe shanhte mu mu ai rai nna, lahput hput di let shi hpe nawku mu ai. Ndai gaw, hpaji rawng, Marku hpaji rawng masha ni, Madu Yesu shangai ai lam de e, shangai ai lam hta e shanhte hkan nna me hpang jahtum nta mu ai shaloi, shang bang nna me shanhte ni ndai ma kaji hpe mu nna me shanhte ni shawng nawku ai, nawku nna me kumhpa sakjaw ai lam hpe mu mada lu ai re. Dai gaw e, aja, lawban, mura ni hpe e shanhte sakjaw ai lam hpe mu mada lu ai. Ya ndai gaw e, Madu Yesu shangai chyinghkai sa wa lu na matu, ndai gaw e, Karai Kasang jai lang ai masha ni hta na, Yawsep, shi gaw Karai Kasang a matsun hpe e shi n lale ai wa re ai. N lale ai sha, shangai wa na ma hpe e gawn lajang na matu shi myit dawdan ai wa re ai. Kaja wa, shi a sak hkrung hkawm sa lam hta Karai Kasang matsun ai hpe e atsawm sha hkam la nna me shi gaw, shawng lam mahkra hpe e Karai Kasang a lata hta ap kau ai wa re ai. Ngu ai hpang, sagu rem ni mung, shanhte shinggyim wuhpung wuhpawng hta e shanhte ni, taw, shanhte gaw shinggyim wuhpung wuhpawng hte tsan ai sagu rem sha ni re hte maren, shanhte gaw, ndai gaw e, ndai bungli, sagu rem ai bungli hpe shanhte galaw ma, shanhte hta e myit kaji lam n nga ai, shanhte hta e myit yawn ai lam n nga ai, Ndai tsam ai bungli hpe shanhte ni atsawm sha galaw nna me e, shanhte a magam bungli hpe aput angun n nga sha shanhte galaw gun hpai a marang e, lamu kasa ni shawng nnan shanhte hpe e shiga sa jaw ai hkrum ai ni re ai. Shanhte hpe shiga sa jaw ai hte, shanhte gaw lamu kasa ni sa wa ai nga hte, shanhte gaw hkrit gari ai lam hpe shanhte ni hkam sha ai. Rai timung, lamu kasa gaw tsun ai, hkum hkrit mu, tsun tawn da. Dai majaw, ndai gaw e, Madu Yesu shangai wa sai lam hpe e, shanhte hku na me e, shawng ningnan shanhte a myit masin hte e nawng sa du, nawku daw jau ai lam hpe galaw lu ai sagu rem ni re ai. Matut nna Mari a hkungga hpe yu dat ai shaloi gaw, Luka daw kaba 1 daw kaji 46 kaw na 56 du hkra, ndai gaw e Mari a mahkawn ga, Mari shi shakawn kungdawn ai, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai, nye a myit masin dai Madu hta shagrau li ai, Madu Karai Kasang hpe e shagrau ai, shi a myit masin, Karai Kasang shi hpe jai lang ai majaw shagrau ai. Dai ni, ndai gaw e, Mari kaw na sharin la lu ai lam gaw, Mari shi hpe Karai Kasang tsatsam ai hte maren shi gaw mahkawn shakawn let, Karai Kasang hpang de shi a myit masin hpe e, Madu hpe shagrau ai, shi a wenyi mung da, ndai gaw e shi matut na ka mat wa gaw, nye a wenyi mung ngai hpe hkye la ai Madu Karai Kasang hta kabu gara li ai da, shi a wenyi mung shi hpe hkye la ai majaw, Madu Karai Kasang hta kabu gara li ai nga tsun tawn da nga. Dai Mari a hkungga rai nga. Dai ni anhte ni hpe e dai ni ahkying aten du hkra Karai Kasang jai lang ai hta e, kalang lang anhte ni gaw, kalang lang lale na zawn nga, anhte a mayak mahkak ni law law byin pru wa ahkying ten hta e, anhte ni gaw Karai Kasang man de sit shang ai ahkying ten hta gawng kya wa, yak hkak hkrum gang Karai Kasang man de e, Karai Kasang hpang de sit sa na malai, anhte gaw Karai Kasang hte tsan gang mayu wa. Yawsep hpe yu, Karai Kasang shatsam ai hte shi n lale ai, Karai Kasang a ga hpe shi shatsam ai hte maren gaja wa, ndai hpe e shi lata la ai, ndai hpe lakawn lanawn na matu shi hkam la sai re ai, gwi gwi shi hkam la re ai. Sagu rem ni, bungli, ndai sagu rem ai bungli ngu ai hpe shanhte galaw ai shaloi, aput angun n nga sha shanhte ni gun hpai ai. Gun hpai wa ai hkying ten ni hta, shawng ningnan kabu gara shiga hkam la lu ai, sagu rem ni re ai. Mari hpe Madu Karai Kasang shatsam ai hte maren, kalang ta shi a myit masin kaw na kabu gara ai hte e, shi a wenyi hpe hkye hkrang la sai, ngu ai myit masin shi hta e rawng ai, hkam la lu ai, ngut ai hpang, Madu hpe e shagrau li ai, Madu hpe shakawn kungdawn ai lam hpe, anhte Mari a mahkawn ga hta mu mada lu ai. Dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta e, dai ni anhte a mabyin ni hpe bai myit yu ga, anhte a nga pra taw nga ahkying ten ni hta, anhte nga pra taw masa hpe myit dat yu ga, lam magup hta yak hkak ai lam law law nga, lam magup hta myit dat yang, myit ning sin sin, myit chyip ma nga, lagaw lahkam htawt na matu, shawng lam lagaw lahkam htawt na matu, anhte hta myit hkyi ba. Christmas shata du wa di pyi na gaw, jai, Christmas shata mung ya sha bai du wa sai, ya sha bai du wa sai, ngu na zawn nga. Hpa majaw, yak hkak ai lam, anhte langai hkrai hta e yak hkak ai lam ni nga taw nga ai. Yawn hkyen ai lam ni, shinggyim tsinyam ni, law law anhte hta byin hkrum hkra, myit ning sin sin ai lam ni law law anhte hta nga ai. Rai timung, Christmas shata ngu du wa ai hkying ten hta gaw, anhte ni gaw, gaja wa anhte a myit masin kaw na hpa baw sak jaw na, ngai hpa baw lu daw jau na, Karai Kasang a man hte e, Karai Kasang pyi anhte hpe e hkye la na matu, kasha shingtai hpe mungkan ga de jaw dat ai rai yang, anhte a matu, anhte hkum nan hpa baw hte bai sak jaw na, grau na anhte Hkristan ni, kamsham ai hpung masha ni, anhte a sak jaw ai lam gaw hpa baw rai nga kun, ngu hpe anhte ni gaw myit yu ra nga ai. Dai ni anhte a sak jaw ai lam gaw, myi hte mu mada lu ai, ndai arung arai ni rai nga kun, gaja wa myit masin hkungga rai nga kun, ngu hpe anhte ni myit sawn yu ga, ngu nna anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta Yawsep zawn, Karai Kasang a matsun ai ga hpe lale kau nga kun, sagu rem ni zawn, matsun ai magam bungli hpe e aput angun rai na, aput angun n nga sha, anhte ni magam bungli hpe gun hpai nga a kun? Mari zawn anhte a myit masin hta, kata hta e Karai Kasang hpe shagrau sai kun? Anhte ni myit yu ra nga ai. Kalang bai n-gun atsam la ga, ndai gaw e, anhte a sak jaw ai lam ni gaw, anhte a sak jaw ai lam wa myi hte mu ai sha rai yang gaw, Karai Kasang a man hta kaman lila sha re ai. Anhte a sak jaw ai hkungga gaw, gaja wa Marku hpaji rawng ni hpe bai myit dat yu ga, shanhte ni Madu Yesu shangai wa na, ngu ai hpe shanhte ni, ndai, abaw i, shanhte ndai shagan kumla ni hpe yu nna me shanhte ni hkan sa wa ni re ai. Shanhte ndai gaw e, hpa majaw ndai lamu wa, ndai shagan ni wa laklai taw ai. Rai timung, shanhte ni kalang ta shanhte gaw ndai lamu ganghkau hpe, ndai shagan ni hpe yu nna shanhte gaw hpa baw byin na laklai ai, ngu ai hpe shanhte gaw chye sawn shachyaw ni rai nga. Shanhte Karai Kasang hpe n chye ai. Rai timung, ndai hta laklai sai ngu ai hpe chye ai majaw shanhte ni sa wa, du sa wa ai hte pyi naw gaw, nta de shang bang wa hte ma ndai hpe i mu na shanhte gaw aja lawban mora hpe i shanhte ni sak jaw ai lam re ai. Dai ahkying ten na aja ngu gaw, Karai Kasang a man de e hkawn hkrang na matu, hkungga nawng ai ten hkawn hkrang na matu, sak jaw ai aja, lawban re ai, mura sau, manam pyaw ai sau re ai. Aja, dai ni du hkra manu lu taw nga ai aja re ai. Ndai manu hpu ai rai masum hpe shanhte ni sak jaw nna, sak jaw ai sha n-ga, nawku daw jau lam hpe galaw ma ai re ai. Myi hte mu lu ai hte myi hte n mu lu ai lam hpe shanhte galaw dan mat wa re. Dai majaw anhte mung, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta mung, ndai Christmas shata hta e, anhte ni gaw, sak jaw ai lam gaw, myi hte mu lu ai hte e, anhte a myit masin kaw na hkungga, Karai Kasang a man de e shagrau let, anhte a wenyi, anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu shangai chyinghkai sa wa ahkying ten hta, anhte ni gaw, gaja wa Christmas a matu, anhte a sak jaw ai kumhpa gaw Karai Kasang sharawng awng ai kumhpa rai na matu, ra ahkyak nga re ai. Anhte yawng hkra gaw, yawng hkra gaw, kaja dik ai hpe sha ra ai ni re ai. Kaja ai bungli sha galaw mayu ai, kaja ai hpe sha ra ai, anhte hkyik hkam ai hpe sha anhte ni myit mada ai, anhte ni grau kaba ai, grau tsawm ai lam hpe sha ra ai re ai. Anhte a sak jaw ai hkungga mung, anhte a sak hkrung hkawm sa lam hta na grau hkyik hkam ai, grau kaja ai, grau kaja ai arung arai, grau kaja ai hkungga hpe she, anhte ni Christmas a matu sak jaw ra nga ga ai re ai. Luka daw kaba 1 daw kaji 50 hta e tsun da ai, ndai gaw, ndai chyum daw gaw, Mari a shakawn kungdawn ga kaw na re ai. Dai sak jaw ai a marang e, Mari, Karai Kasang a matsun hpe hkam la ai hpang, matut nna bai hkam la lu ai lam gaw hpa baw ta? Shi hpe hkrit kamyin ai ni a ntsa e, shu mashi, shu masha du hkra, shi a matsan dum ai myit anga nga ai, nga tsun tawn da nga. Dai majaw, anhte a ndai Madu Yesu shangai chyinghkai sa wa ai Christmas ahkying aten hta e, Madu Karai Kasang hpang de e anhte ni a sak jaw ai hkungga gaw, hkrit hkungga ai lam, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai lam madun dan nga ai hte maren, bai hkam la na chyeju gaw, anhte a shu mashi, shu masha, prat dingsa hta e, Yehowa Karai Kasang a matsan dum ai lam hpe hkam la lu na re. Dai majaw, anhte a sak jaw ai hkungga gaw, Karai Kasang sharawng awng ai hkungga hpe e, Christmas aten hta e, anhte ni, anhte a matu sak jaw ai kumhpa, anhte a myit kraw lawang kata na sharawng awng ai hte sak jaw ai kumhpa hpe e, Karai Kasang gaw myit mada nga re ai. Dai hpe anhte yawng hkra hte ni hkawn hkrang na me e, ndai Christmas shata hta e, Madu Yesu shangai chyinghkai sa wa ahkying ten hta e, anhte ni gaw shangai shara jaw let, anhte a myit masin kabu gara ai lam hpe e, hkrang shapraw ai hku na me e, Karai Kasang a man de e, nawku daw jau ai hte, anhte a Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai hte e, sit shang na me e, shakawn kungdawn ai hte, Karai Kasang a man de e, manu dan ai kumhpa ni hpe e, Christmas aten hta e sak jaw ai ni tai nga ga, ngu na mungga hte daram mi hte n-gun atsam chyawm la lam rai sai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.